Mes chers compatriotes, mo pe koz ar zot seswar avek enn gran soulazman e enn gran fierte. Avek zot soutien, avek zot konfians, avek zot sans de patriotism, nou finn reisi tir nou pei depi lame enn klan mafiozi ki ti konfiske Leta morisien. Mo le remersie tou bann Morisienn ek tou bann Morisien pou sa gran viktwar ki nou finn ranporte le 11 novam la. Sa viktwar la, se viktwar tou bann Morisien ki finn pran zot destin dan zot lame e finn swazir liberte ek linite e finn rezet represion, divizion e koripsion. Boukou dimoun ki mo zwenn dir mwa, zot ena enn sansasion ki zot finn delivre di mal, ki ti ena enn niaz nwar lor nou pei, ki zot ti santi ki ena enn gro pwa finn sorti lor zot leker, ki anfin zot pe kapav respire e zot santi zot lib. Pena nanye pli inportan ki pli for ki enn pep lib. Zame okour de nou listwar, nou finn santi kouma nou finn santi pandan sa 10 dernie bann ane la. Prizonie de laper. Ou ti pe per pou exprim ou. Ou ti pe per pou koz lor telefonn. Ou ti pe per pou afis ou ouvertman. Me dan sa eleksion la, le 10 novam, lepep morisien finn montre ki so liberte pli inportan ki kas ou ninport kwa. Ou finn demontre par ou vot ki ou pa pou permet personn fer ou vinn prizonie dan ou prop pei. Se enn viktwar pou nou liberte, pou nou demokrasi, pou linite nou nasion arkansiel. Seki fer non selman nou kapav, me nou ena enn drwa santi nou fier de nou kouraz, de nou patriotism, de linite otour nou drapo nasional. Mes chers compatriotes, seswar nou pe koumans enn nouvo lane. Se period kot nou pran bann rezolision, lor plan personel, lor plan familial e lor plan profesionel. Mwa, mo dir a sakenn dan zot, 2025, li pou lane de lespwar e de la rekonstriksion. Li pou lane de tou le defi ki nou pou releve ansam, avek enn politik de verite ek transparans ki nou pe pratike. Sak Morisien pe pran konsians dan ki leta nou pei ete e dan ki leta nou lekonomi ete. Nou finn erit enn pei dan enn leta katastrofik. Gouvernman MSM finn pratik enn vre politik de ter brile. Nou premie priorite, se redres lekonomi. Nou pou bizin zefor tou dimoun pou nou reisi. Me larzan, se pa tou dan lavi. Nou limaz a linternasional finn gate net. Mazine konbien letan finn pran pou konstrir nou limaz depi lindepandans. Zot finn detrir tou dan 10 an. Tou bizin rekonstrir. Kitfwa ou pe ekout mwa, ou pe dir, me ki manier nou pou sorti ladan? Les mo dir ou, lavi pa enn fatalite. Nanye pa reziste a enn pep ki pran so destin an me. Parey kouma nou finn demontre ki nou kapav debaras nou de lamafia, mo konfian, avek sa lekip gouvernmantal la, nou pou kapav rekonstrir nou pei. Nou finn fer li avan, nou pou fer li ankor, ansam, kouma enn sel lepep. Enn kiksoz mo kapav dir ou, nou pou onor nou bann promes, enn par enn. Sanzman, se pa zis enn promes, se enn kontra. Nou dan gouvernman depi apenn 6 semenn. Me sanzman finn deza koumanse, malgre enn sitiasion ekonomik dezastrez. Nou finn donn 14em mwa a 90 poursan de bann travayer morisien. Pri lesans inn bese pou lapremier fwa depi dezane. Parlman pe rekoumans fonksionn kom le tanp de la demokrasi. Pena okenn konparezon ant golkiper MSM ek nouvel prezidan de Lasanble Nasional. Nou finn revok sa regulation ridikil, akote ou ti oblize reanrezistre ou kart SIM e aksepte pran foto ek ou bann detay personel, tou sa pou espionn lor tou mouvman bann Morisien. C'est du passé. tou bann linformasion ki finn pran lor ou pe detrir. Parey nou pe reget ledikasion dan so totalite. Si ou zanfan inn gagn trwa kredit, li nepli pou abandone, li pou kapav kontigne so ledikasion. Nou pe renegosie le deal lor Diego ek le Chagos. E li pa zis enn kestion larzan, li osi enn kestion doner, dignite ek zistis. Ena kelke zour de sela, le sekreter Deta amerikin, Antony Blinken, inn koz ar mwa. Mo espere ki nou kapav ariv enn lakor ki pou dan lintere de Moris a lon term. Mes chers compatriotes, ou kone, rekonstrir enn pei, li demann sakrifis, li demann pasians. Mo pena okenn baton mazik. Li demann enn travay san relas e enn kouraz de toulezour. Kan ou mazine, e lavi mem li koumsa. Ou pa gagn nanye de valab, ou pa konstrir nanye de solid si ou pa fer zefor. Mo ti pe dir ou taler la a ki pwin bann dimoun ki finn diriz nou pei depi 10 an finn amenn nou pei o bor, pa o bor de la presipis, me bien, bien o fon dan presipis. Boukou, boukou dimoun pe dir mwa ki zot panse pa kapav ena liminite pou bann dimoun ki finn abim nou pei de sa fason la. Mwa, mo dir a sak Morisien sesi, ekout mwa bien. Tou, mo bien dir tou sa bann dimoun la pou bizin reponn de zot aksion. Enn par enn, zot pou bizin rann kont, kinport zot nivo, kot zot ti pe exers pouvwar. Me tou pou fer dan le kad de lalwa. Kan ou ti bot prezidan gouvernman deor, ou ti osi sanksionn larbitrer ek dominer. Mo sir, ou pa ti kontan trouv mem zafer arive ankor. E li pa pas koumsa. Mwa, mo enn demokrat. Mo pa sa bann ti diktater ki abiz so pouvwar. Enn demokrasi kapav sirviv e reyone selman dan leta de drwa. E enn leta de drwa depann de bann institision indepandan. Tou bizin fer dan lalegalite e tou pou fer. Fode pa personn ena okenn dout lor la. Tou pou bizin rann kont. Li inportan parski nou bizin asire ki zame ankor ena sa kalite abi, kokin ek maldonn. Dan kelke zour, nou pou prezant a lapopilasion le diskour program de nou gouvernman. Lerla ou pou trouve an detay ki manier nou pou antam rekonstriksion nou pei pou le 5 prosenn lane. Ou pou trouv tou bann mezir ki nou pou pran pou redres nou pei, ki lor plan ekonomik, sosial ou politik. Mo ena lasans det alatet denn lekip de vre patriot ki vreman ena a ker rekonstrir nou pei e fer Moris vinn enn pei kot li pou bon pou viv. Ou rapel, mo sir, pandan kanpagn elektoral, mo ti dir ou ki nou pou donn ou enn lekip ki pou aplik enn program ki pou konstrir enn pon ver lavenir. Zordi, kan ou get sa gouvernman la, li enn melanz de bann dimoun ki ena lexperyans ek bann zenn. Se sa nou lafors. Nou pe poz bann baz de lavenir e nou pe swiv semin ki finn trase avek determinasion e san relas. Mo finn diriz boukou gouvernman. Mo kapav dir ou ki mo vreman santi ki nou ena enn lekip solider e sinserman angaze dan enn sel direksion. Paul ek mwa, zordi nou relasion marke par lasazes de lexperyans. Ou kone lavi, samem pli gran lekol daprantisaz, samem pli gran liniversite. Nou enn dream team ki pe travay a mervey. E erezman ki li koumsa, dan enn period bien difisil de nou listwar. Ansam avek nou de lot partner, Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ, nou ena enn lekip ideal pou rekonstrir e transform Moris. Transform Moris dan enn pei kot sakenn pou ena so plas, baze lor meritokrasi. E ki nou bann zenn regagn lespwar dan Moris. Azordi nou tou kone ki ladrog pe detrir nou zenes. E konsomasion ladrog, li etrwatman lie avek linsekirite. Nou ena lintansion azir san konpromi kont bann baron de ladrog. Zot zour konte, mo pou intranzizan. Tolerans zero. Le nouvo komiser de polis, nou tou konn so konpetans ek so riger. Li pe reorganiz ADSU avek bann eleman konpetan ki pou donn rezilta. Nou pe rekree osi NATReSA, ki lansien gouvernman ti finn demantle, Bondie kone kifer. Ou pou trouv sanzman. Nou lintansion se fer Moris vinn enn pei for dan larezion. Nou pei se nou priyorite. Mes chers compatriotes, mo pena okenn dout ki nou pou resi atenn nou bann obzektif, enn par enn, me avek metod, disiplinn ek determinasion. Ou kapav fer nou konfians, ou kapav fer mwa konfians. E mo pou onor sa konfians la. Avan mo termine, mo ti a kontan ki nou tou gagn panse spesial pou nou bann konpatriot Agalega, ki pe pas par bann moman bien difisil apre pasaz siklonn Chido. Leta morisien a zot kote e nou solidarite li total. Nou pe met an plas tou seki bizin mete pou ki Agalega retrouv so lavi normal. Pandan sa peryod festif la, Vinay mwa, nou ena enn panse spesial pou bann dimoun ki pe soufer ou ki finn perdi enn pros. Nou leker ar zot. Nou swet tou bann Morisien, bann Rodrige, bann Agaleen, bann Chagosien, nou bann kositwayin Sin Brandon, enn bonn e erez ane 2025. Anou res ini e solider kouma enn vre nasion, kouma bann parol de nou lim nasional: "As one people, as one nation, in peace, justice and liberty." Bonswar.